Katong su lari ka sini. Mau naik ka? Sori, sori, baru katong pi Baroka. Oh, belum pi. Ombak, ombak. Ini tadi hampir takana penumpang itu. Untung bae ada bensin sadiki di situ, bilang, "Bensin, bensin, Pak."